Ndabahaye mwaramutse mwese canke mwiriwe bivanye naho buri umwe aherereye banywanyi mudateba kubana natwe ngaha kuri mbonesha kure imwe rudende ibashyikiriza amakuru atosoye abarabana n'umutekano politique ubanye n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Turi mu gitondo cya kare kuri uyu munsi wa kane w'indwi ni kwigenekerezo rya 21 Nyandagaro 2025 aho tugiye kurabira hamwe biriko biragenda byibonekeza ngaha mu buseruko bwa leta n'intwa rusange ya Kongo. Ibintu bikaba byahindutse ukundi, bikaba rero bijyanye bikomeye n'ibiriko biragenda bishyirwa hanze, bikaba rero bishyizwe hanze n'urwego rw'ubutasi rwa Demiape mu ishami rishya ryafunguwe ryiswe Département Militaire des Informations et Actions. Uko rero bigaragara bimaze kujya hanze bigaragaza umugambi ukomeye wavumbuwe wizasarambwe wapanzo kwigarurira igisagara cya Uvira mu buryo budasanzwe. Iyi departement igaragaje ko hari gutegurwa infiltration urbaine, infiltration localiste, infiltration terrestre et forestier ndetse na infiltration logistique et économique ndetse na infiltration par espionnage, ndetse bikaba bimaze kujyana n'amakuru akomeye yatumye hatangira gukorwa analyse de vulnérabilité urbaine de Uvira biri kugirwamo uruhare rukomeye ni departement ya Fardc ndetse n'abandi banyamahanga bivugwa ko ari abacancuro. Bikaba kandi biri kujyana na Gitondo contre infiltration Fdnb na Fardc batangiye. Turababwira kandi bijyanye na renseignement militaire, ibijyanye kandi n'amasomo akomeye ari kugenda atangirwa i Bujumbura isatangira nyuma yuko bigaragaye ko umutekano muri ibicu ugeramiwe ku gitigira intangere. Turababwira mu buryo budasanzwe ibijyanye n'ibiriko biragenda byibonekeza bijyanye n'ingamba zikomeye zafashwe bihuye n'amakuru akomeye. Turababwira objective militaire kuri ibi biri gukorwa. Turebe kandi bijyanye na filogike iyi departement ya Fardc idasanzwe yazanye bijyanye na demobilisation des troupes kuzinanira intambara. Bikaba rero ari ibintu bigomba kuba zahita bihagarara. Ni mu gihe kandi bitangazwa ko iyi departement ya Fardc ibyumwari kuri gukorera muri Demiape yavumbuye amayeri akomeye yakoreshejwe n'abari bayoboye ingabo. Bivugwa ko hari udusanduku twuzuye amafaranga bagiye bashyikirizwa bizagiye bituma ibisagara bikomeye birimo Bunagana ndetse na Kicanga ugakomeza ukagera Goma ukamanuka Bukavu ndetse n'ahandi hatandukanye higarurirwa. Aho kwisonga kuri ngubu mu bivugwa ko ndetse n'ibigaragara mu bahawe amafaranga harimo General Constandima uyahoze ari guverineri wa Kivu. Ahamaze kugaragara amakuru akomeye agaragaza akayabo k'amafaranga yishyuwe n'izasarambwe kugira ngo igisagara cya Bunagana gifatwe. Kuri ubu rero bikaba bihura bikomeye n'itabwa muri yombi ry'abasirikare bakomeye. Turaza kandi kubabwira muri aya makuru bijyanye na camouflage civile, supervision urbaine, mouvement nocturne bijyanye n'imigambi ikomeye yavumbuwe iri gutegurwa n'izasarambwe. Turababwira pigrosi motorisé ndetse na camouflage logistique pour de artissage cadastre ndetse n'ibindi bitandukanye. Turababwira kandi bijyanye na cachet temporaire, utilisation des collines y'ingenzi nko mu misozi yitwa imitumba ndetse no mu nkengero zigabanya igihugu cy'u Burundi ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ahatangiye gukorwa ibidasanzwe birimo ibikorwa byagiye bivumburwa. Turababwira tactique technique dorative ndetse na réseau informateur. Turababwira kandi bijyanye na sabotage de infrastructure yavumbuwe ari gutegurwa gukorwa. Turababwira kandi bijyanye na faible contre des frontières localistes. Akaba ari ibintu bigaragaza umugambi ukomeye ndetse n'ari intege nke ku ruhande rwa Fardc byatangiye kuvugururwa. Turababwira kandi bijyanye n'amakuru agaragaza présence de complicité locale, bijyanye n'amakuru akomeye agaragaza zone frontière proche ndetse na faible coordination intelligence nk'uko ro bigaragara. Turaza kandi kunyarukira mu makuru akomeye ajyanye na renseignement militaire. Turebera hamwe technique de détection des effets, turebera hamwe kandi procédure de dominage gukora ibisasu mu buryo buteye umutekano, mu buryo burimo umutekano ndetse n'ibindi biri kugenda bikorwa. Ni mu gihe kandi Burundi bari gutanga imyitozo ikomeye ya gisirikare kuri Institut Supérieur des Cadres Militaires
kuri Kamuha, kuri Kamukoni, kuri Ecole sous-officier do Burundi ndetse no kuri Centre d'Entraînement do Gitega no kuri Camp Kamenge. Turaza kandi kureberamwe ibijyanye na coordination régionale hagati ya Fdnb na Fardc. Biro bikaba bihura bikomeye n'umugambi ukomeza sarambwe zamaze gutangira gushyirwa mu bikorwa mu bice bitandukanye. Ibiro bikaba byamaze gutera crise humanitaire sans précedent nk'uko bigaragara mu bice bya Bijombo, Ndondo, bikaba rero biri kugaragara yitwa Kidoti, Gifuni ndetse na Rambo, nk'uko rero bamwe mu bakurikirana amakuru bakomeje kugenda babigaragaza. Banywanyi rero izi nizo ngingo z'ingenzi tugiye kugarukaho mu buryo burambuye. Ngusabe rero niba ari ubwa mbere dukurikiye uhita ufata icyemezo gikomeye ufyonde sabone wiyongere mu batazongera gucikwa n'amakuru ndetse n'ibiganiro bikomeye tubagezaho ngaha zibanda cyane ku mutekano, politique, ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Reka duhere kuri raporo ikomeye yamaze gushyirwa hanze. Ni raporo ya gisirikare yateguwe n'agashami ka DEMIAP kitwa Département Militaire des Informations et Action, aho rero bagaragaza Fardc ifatanyije na Service National de Renseignement du Burundi bari kugaragaza amakuru make y'ubutasi ku bikorwa by'umutwe w'izasarangwe mu rwego rwo kugerageza gucengera cyangwa infiltration mu gisagara cya Uvira. Iyi raporo irasobanura uburyo izasarangwe ishaka kwinjira mu gisagara cya Uvira mu buryo bw'ibanga. Ibi kandi bikaba byaragiye bigaragara no mu bindi bice bitandukanye. Bikaba rero bivugwa ko bari gutegura gukoresha amayeri atandukanye ya gisirikare haba mu buryo bw'ubutasi, espionnage ndetse no mu bindi bice bitandukanye by'amashyamba, mu misozi ndetse no mu kiyaga cya Tanganyika. Bikaba rero byamenyekanye umugambi uri gutegurwa. Renseignement stratégique zigaragara cyangwa se ubutasi bwa gisirikare bwo ku rwego rwo hejuru burerekana ndetse bugashyira hanze ibijyanye n'ibyerekeye n'amakuru akomeye yo mu kwezi gushize kwa Mukakaro. Izasarambwe zashyize imbere gahunda nshya yo kwinjira mu gisagara cya Uvira banyuze mu buryo butandukanye bwa infiltration. Biragaragara kandi biremezwa ko ibi biri gukorwa biciye muri objectif militaire, guhungabanya Fardc mu bice by'imbere mu gisagara, guteza akaduruvayo mu baturage no gutegura base arrière mu mujyi wa Uvira. Biravuga ko kandi ari gutegurwa ibizwi nka Fardc. Intego bikaba rero ari ibijyanye no kwerekana ko ubuyobozi bwa leta budafite imbaraga, budafite icyo bumariye abaturage. Iri akaba ari igenamigambi ryateguwe n'izasarambwe kugira ngo bangishe ubutegetsi buyoboye ibi bice abaturage. Nk'uko rero bigaragara, biravugwa kandi biremezwa ko hari gutegurwa infiltration urbane, aho bivugwa ko izasarambwe zavumbuye mu mugambi ukomeye ujyanye na camouflage civil, aho bivugwa ko bari barateguye abagomba kuzacengera bambaye imyenda y'abasivili bakiyoberanya nk'abacuruzi cyangwa abagenzi. Mu gihe kandi bivugwa ko hari abari bari gutegura ibizwi nka supervision urbane, bakaba rero baratangiye gukora ibizwi nka réseau dormante, kugenda binjira mu duce dutandukanye baganira n'abaturage kugira ngo babumvishe icyo barwanira. Kugeza ubu kandi bikomeje kugenda bigaragara ko hari biri kugenda bikorwa bijyanye n'ibishobora kuza guteza ikibazo gikomeye. Frdc ndetse na Fdnb bamaze kuvumbura ibijyanye na infiltration par espionnage, aho bivuga ko ari aba agent clandestine, abasore n'abakobwa boherejwe bamaze gufatwa mpiri. Bivugwa ko bari mu butasi bw'uyu mutwe. Hari kandi ibijyanye na réseau de informateurs, abantu mu baturage bagenda batanga amakuru bagahabwa amafaranga. Ibiro izasarambwe zatangiye kubikora. Kugeza ubu kandi biravugwa ko hari ibice bitandukanye by'amashyamba ndetse n'imirima zagiye bitegwamo ibisasu, ibizwi nka usage de engine explosive improvise. Biravuga ko hari mine antipersonnel cyangwa se anti-shell mu mihanda itandukanye. Ni mu gihe kandi bitangazwa ko mu bice bitandukanye hakomeje kugenda hagaragara ibyabangamira umutekano ku giti gira intangere. Kuko rero bigaragara muri analyse de vulnerabilité urbane de Uvira, raporo ya DEMIAP irerekana ko Uvira ifite bijyanye n'ibintu bigomba kwitonderwa. Bivugwa ko kuri ubu rero DEMIAP yavumbuye ko ari faible contrôle des frontières localisées
ibintu rero bigomba kuba byahita bikurikiranwa mu buryo budasanzwe, ibyatumye hongerwa abasirikare bagenzura aho Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo igabanira n'u Burundi ndetse naho Uvira igabanira n'ibindi bice. Kugeza ubu kandi uru rwego rwagaragaje présence de complicité locale, aho bamwe mu bacuruzi b'inzego z'ibanze bashobora kuba bafashe umwanzi, bikaba rero byatumye hari bamwe batangira gukorwaho iperereza mu minsi ya vuba, bikaba rero bizagaragara hakamenyekana n'abagambanyi. Kugeza ubu kandi haravugwa faible coordination inter-agence, kutagira imikoranire ikomeye hagati ya Fardc, polisi ndetse n'abashinzwe demiyape, bikavugwa ko kuri ubu ngubu bagiye gusabwa gukomeza gukorana kugira ngo babashe kurwanya izasarambwe. Kugeza ubu biremezwa kandi biragaragara ko Fdnb na Fardc yongereye checkpoint permanent mu mihanda yose yinjira mu gisagara cya Uvira. Bari gukora controle le quartier ku kiyaga cya Tanganyika mu buryo budasanzwe butandukanye n'ubwakogarwaga. Hari kandi patrouille motorisée et prédiste mu gisagara no mu nkengero. Hari kandi opération de foyer symétrique ni bice bitandukanye birimo n'isoko. Hari kandi contre espionnage, gukurikirana ndetse no kuba bakigiza inyuma umwanzi, bikaba ari byo bikomeje kugenda bikorwa mu buryo bwihuta. Biravugwa kandi biremezwa ko muri kigo cya gihagarariye gihuriramo intwazangabo muri Sud Kivu, kuri ubu abasirikare bakomeje kugenda bafashwa mu bijyanye no guhugurwa mu bijyanye na tactique de détection, gukoresha detecteri zisaka zikanamenya ibyo umuntu afite, procédure de minage, gukora ibisasu mu buryo buteye ndetse no kuba babituritsa mu gihe bibasha kuba byagaragara ahantu runaka. Bari kwigishwa kandi ibijyanye na opération ratissage, gusaka mu misozi no mu mashyamba. Hari kandi doctrine de sécurité urbaine, kurinda imijyi binyuze mu bice bitandukanye bikikije ahangaha. Ibi byose byatangiye gukorwa. Amakuru aragaragaza ko kandi Burundi hari amasomo akomeye ari guhabwa abasirikare ba Fardc ndetse na Fdnb, aho bitangazwa ko ku ishuri rya ISICAM Institut Supérieur des Cadres Militaires bari kwigisha aba officier mu bijyanye na stratégie de contre infiltration bahuriyeho n'ibi bihugu, no kuvuga ba Fdnb na Fardc bari guhabwa aya masomo. Mu gihe kandi byemezwa bikagaragara ko muri Kamuha i Bujumbura hari kwigishwa ibijyanye na tactique de combat urbaine hagati y'abasirikare ba Fdnb na Fardc. Mu gihe kandi andi makuru agaragaza ko kuri camp Mukoni Igitega hari kwigishwa ibijyanye na dominage et ratissage, biri kwigishwa abasirikare ba Fardc n'aba Fdnb. Kuri école des sous-officiers de Bururi hari gukorwa patrouille motorisée. Mu gihe kandi bitangazwa ko ahazwi nka centre de internement de Gitega ari kwigishwa ibijyanye na contre guerrilla, iri guhabwa imyitozo abasirikare ba Fardc n'abandi bo muri Fdnb bafite inshingano zikomeye zo gukomeza ibikorwa bya gisirikare. Biravugwa kandi biremezwa ko kuri muri Kamenge ari gutangirwa ibijyanye na controle localité et logistique. Ibigo byose rero bikaba biri gufasha abasirikare kugira ngo bahabwe imyitozo ndetse n'ubumenyi bugomba kubafasha mu mirwano ikomeye ikomeje kuba. Raporo iremeza ko amayeri izasarambwa ashingiye kuri infiltration multiforme, uburyo bwinshi bwo kwinjira mu mujyi, kandi ko bagomba kuba babikora mu buryo budasanzwe. Fardc na Fdnb bafashe ingamba zikomeye zo gukaza contre infiltration, mu gihe kandi demiyape nayo igomba gukomeza gusenya ndetse no gukusanya amakuru akomeye, bakinjira mu mabanga akomeye bakamenya ibiri gutegurwa. Kugeza ubu kandi hari gutegurwa coordination régionnaire, kongera imbaraga ndetse n'ubufatanye hagati ya Fardc ndetse na Fdnb. Ibiro ni ibiri kwa mu gihe mu nyandiko yashyizwe hanze na Alliance Fleuve Congo ku igenekerezo rya 19 Nyandagaro 2025 hagaragajwe ko regima ya Kinshasa ifatanya n'igisirikare cy'u Burundi bakomeje kwitegura ndetse no gukora ibikorwa bikomeye bibangamira abaturage, byatumye izasarambwe nazo zirya karungu ikomeye, aho kuva ku mugoroba w'ejo kuwa gatatu igenekerezo rya 20 bahise batangira gukora deployment ikomeye. Nk'uko raporo y'izasarambwe ibigaragaza, bagaragaje ko mu bice bya Bijombo na Ndondo umutekano wahungabanye. Kugeza ubu rero biravugwa kandi biremeza ko izasarambwe zamaze gukora deployment ikomeye y'ingabo
bikaba rero bivugwa ko aka gace kari gufatwa nka axe strategique kuko gaherereye mu nzira nyabagendwa yerekeza mu bice bitandukanye birimo ibirindiro by'izasarambwe ndetse na twirwaneho. Mu gihe kandi andi makuru tugeraho agaragaza ndetse avuga ko ahitwa Kidoti, Gifuni, Rurambo aha rero ni hamwe mu hantu hakomeye kuko hagiye hashyirwa bamwe mu basirikare bizasarambwe, ndetse biravugwa ko mu rwego rwo kugira ngo barwanye Fardc bari kugenda bongera position d'asate kuko rero bigenda byigaragaza ndetse bikongera n'umutekano ndetse n'ituze imbere y'abaturage. Andi makuru haragaragaza ko mu bice by'ahitwa Karuningu, ahitwa Keshatu, ahitwa Gatobwe n'ahitwa Kahororo, ibi bice rero byamaze kongerwamo abasirikare bizasarambwe mu rwego rwo gukaza ibirindiro ndetse no kongera imbaraga muri ibi bice. Andi makuru aragaragaza ibiri kubera Nzimira, avuga ko izasarambwe zafashe zone zigira zone de inspiration des patriotes, aho bivugwa ko bakomeje kugenda bahazana abasore baherutse guhabwa imyitozo ikomeye mu makampu y'izasarambwe, nibo bagiye kwarindira umutekano izasarambwe. Biravuga ko rero kuri ubu zatangiye gukoresha uburyo bwa attaque synchronisée hifashishijwe drone zibasha kuba zamenya hari ibirindiro by'umwanzi zigahita zitanga amakuru, ndetse nubwo tutarabona ikibyemeza neza biravuga ko n'izi drone zifite ubushobozi bwo kurasa. Biravuga ko kandi zasarambwe zatangiye uburyo bwa bombardement artillerie lourde, aho rero bivugwa ko batangiye kugenda barasa mu birindiro bitandukanye by'umutwe w'igisirikare cya Congo. Kugeza ubu kandi biravugwa kandi biragaragara ko ari gukorwa reconnaissance tactique mu buryo bwo kohereza abasirikare benshi mu bice bitandukanye. Ibi byose rero ni ibikomeje kugenda bigaragaza imyiteguro y'imirwano kuri buri ruhande, kuko rero bigaragara Uvira ikaba imaze kuba centre de gravité y'intambara, kuko rero ariho hakomeje kugenda hahurira abasirikare benshi, ndetse kuri ubu bikavugwa ko uyu mujyi urimo abasirikare mu bice bitandukanye kandi byizewe ku ruhande rwa Fardc ko bizazana intsinzi idasanzwe, kuko rero bigaragara Fardc nayo ntabwo iryamye, ntabwo yicaye, kuri ubu yakomeje ibikorwa bikomeye bya gisirikare nk'uko bigaragara. Turahera ku itangazo ryagiye hanze risohowe na Fardc ku igenekerezo rya 19 Myandagaro 2025, rikaba rigaragaza ukuntu ingabo z'igihugu ziri mu rugamba rukomeye, ariko kandi zagaragaje icyizere mu bijyanye no kugira ngo bareme abaturage agatima. Fardc yagaragaje ko nubwo AFC ikomeje gusatira ibice byinshi mu burasirazuba bwa Kongo, ingabo zabo zafashe ingamba zikomeye mu rwego rwo kongera imbaraga za gisirikare, hashyizweho gahunda yo kongera umubare w'ingabo mu turere twinshi, harimo rero no kuba hari abavuye mu byabo bagomba gufashwa kongera gusubira mu ngo zabo. Fardc kandi iri kwimakaza ubumwe hagati y'ingabo ndetse nabo mu mitwe itandukanye. Fardc ikaba yatangiye kuba yakemura ibibazo bikomeye byari bimaze iminsi bigaragara hagati y'Abafardc ndetse n'Abazarendo, aho Abazarendo bashinjwaga kwiba ibikoresho by'intambara kugira ngo bakomeze kurwana. Ibi byose rero Fardc ikaba yise bishakira umurongo wamye ngenderwaho. Kuri ubu kandi biravuga ko bari gushimangira umutekano mu bice by'ingenzi, aho bivuga ko bimwe mu bice ndetse no mu bice bya Warungu, Mwenga, Uvira na Rubero bashyizemo ingabo nyinshi zongerewe umubare bitewe n'amakuru akomeye yagaragaye. Kuri ubu biravuga ko Fardc na Fdnb bari gukoresha ubufatanye n'abaturage. Abaturage basabwe kujya batanga amakuru ku gihe kandi bikagira aho bifasha igisirikare cy'igihugu. Ingabo za leta zagaragaje kandi ko ziteguye ku rwego rwo hejuru, by'umwihariko imyiteguro igaragara mu bintu bitatu by'ingenzi, aho batangiye ubukangurambaga imbere mu gihugu. Fardc yashyize imbere gahunda yo gukangurira abaturage kurinda igihugu no gufasha ingabo kurinda ubusugire bwacyo no gutangira amakuru ku gihe, by'umwihariko amakuru ashobora guhungabanya umutekano kugira ngo bayamenye, maze ibikorwa bibashe kuba byakumirwa ku gihe, hirindwa ibyago bishobora kuba byaza nk'uko bigaragara kandi bikaba bikomeje kugenda byigaragaza. Kuri ubu rero biravuga ko Fardc ikomeje kugenda itwara ibikoresho bitandukanye ndetse n'abasirikare mu bice bitandukanye. Amakuru dufite aragaragaza ko leta ikomeje kugenda igeza mu ntara y'Kivu y'Amajyaruguru ibikoresho bya gisirikare byiganjemo iberutse kugurwa, birimo rero imbunda zirasa kure ndetse na zimwe mu zishobora guhanura drone. Kugeza ubu rero biravuga ko Fardc iri gutoza abasirikare bayo mu bice bitandukanye, ndetse no mu Burundi hakaba hari abandi bari guhabwa amasomo akomeye bigizwemo morale n'Ababirigi. Itangazo rya Fardc ryasohotse ryagaragaje ko ibitero
zagiye zibasira ibice bitandukanye. Ibyatumye Rubero mu ntara Kivu y'Amajyaruguru Fardc yongera ingabo zifite gahunda yo gusubiza inyuma ibitero ndetse no kurinda inkengero z'ikiyaga cya Lac Edouard, mu gihe kandi bitangazwa ko muri Sud Kivu ahitwa Warungu hagabwe ibitero ku itariki ya 12 z'ukwezi kwa Myandagaro 2025. Aha Fardc yongereye umubare munini w'abasirikare muri ibi bice. Biravugwa kandi biremezwa ko mu bice bya Mwenga ahagabwe igitero ku itariki ya 12 Myandagaro 2025. Kuri ubu naho hongerewe batayo zihuriweho n'abarundi ndetse na Fardc. Kugeza ubu kandi biravugwa ko ahitwa Gahuruza, ahitwa Cimburungu naho hibasiwe n'ibitero bikomeye ku igenekerezo rya 17, naho umutekano ukomeye wakajijwe nk'uko raporo ya gisirikare ikomeje kugenda ibigaragaza. Amakuru akomeye amaze koherezwa muri G2 aragaragaza ko centre ya Nzibira ahitwa Kandinda n'ahitwa Nyamuhege hashobora kubera imirwano ikomeye ikurikira indi yabaye ku igenekerezo rya 18 Myandagaro 2025. Banywanyi nuko nsoje page y'amakuru akomeye. Niba ari ubwa mbere dukurikiye tisiyo ndasabone wiyongere mu batazongera gucikwa n'amakuru ndetse n'ibiganiro bikomeye tubashyikiriza ngaha byibanda cyane ku mutekano, politike, ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Hasta la vista.